Proseguiamo con O Marenariello, 1893, un vero e proprio capolavoro, testo di Gennaro Ottaviano, musicato da Salvatore Gambardella. La canzone semplicemente racconta di un marinaio innamorato della sua bella che è felice del suo lavoro. E vorrei spendere qui due parole su Gambardella. Si dice che quando Gambardella rese omaggio a Giacomo Puccini, lo stesso Puccini, saputo che aveva davanti a sé l'autore di O Marenariello, ebbe a dire: darei un atto della Tosca per avere scritto io questo brano. Giacomo Puccini regalò a Gambardella un pianoforte nuovo, invitandolo a studiare musica, ma nonostante i suoi sinceri sforzi, il Gambardella compose solo qualche brano al pianoforte, forse uno solo, anche perché le frasi musicali gli venivano spontanee, quindi doveva comunicarle subito cantando. E infatti egli componeva fischiando, suonava appena il mandolino. Da giovane era garzone di una bottega di ferramenta, quindi napoletano di estrazione popolare. Indipendentemente da questo, ha creato le musiche di alcune delle più belle canzoni di tutti i tempi. Il brano che segue ne dà conferma. Presto viene, non mi fa spantecare, che pure arezza viene, che mi resto a menare. Me stiene sti braccelle, aiutami a tirare, che stu marenariella te vo sempre abbracciare. Vicino mare facimmo amore, a core a core, pensi spassare, son marenara e tiraressa, ma pallerezza stonga a morire. E tu stai a guardare li pisce pa priezza come stanno a zumpare e vide pure stelle tu fai innamorare, che stu marenariella tu fai sospirare. Vicino mare facimmo amore, a core a core, pensi spassare, son marenara.